Peb cov me nyuam nyuj ces zoo nkauj kawg li thiab na, ntu no na. Zaub mos mos noj tsis tshua tsau xwb os, nyuj ces du dais lawm. Me nyuam nyuj Corona, me nyuam nyuj kab taij. Zoo nraug tas tas li thiab, dua ntev kawg li thiab. Tus no ces dub dab zoo nraug ntxiag xwb. Lais fawj ces cuag nyuj qus xwb. Tshooj um ces sab pos sab tsa cuag tus kab taij loj ntawm Vias Cas xwb. Sab maum tsa tsa ho sab xis too too na. Li no ne, ib muaj ntsov kiag thiab xyoo no. Caub xais ces kub ces haum tas tas os. Xyoo no kuv tus tav kev los cas kub yuav mus haum tag npaum li thiab. Ob lub ntsis ces los kiag thiab lauj. Kub plis tsis tau tau tas na. Thaum twg kub plis ntu ntxhib ntxhib no tag nrho mas nkauj rhib xwb. Tus no ces nto nto nyuj no ces ob rau kub ces tsis xoom xais. Txog 8 hli no ces muaj 3 xyoo kiag lauj tav kev. Caub xais los kub mas thooj yawg txiv kawg ho puas kub tab sis kub tsis ntas li yawg txiv lawm. Xim plaub los yuav tsis dub cuag yawg txiv thiab. Tab li las thaj thaj ces khwv tiag tiag, tus tawb pham tshaj yawg txiv thiab ho dua ntev tshaj thiab tsis rais plab tus no ces tau muab tham kiag tus no, tshuav qhov nrau kiag seb ob hnub seb puas ua kub li yawg txiv xwb. Tub Ruam thiab Phu Fais lawv nyob puag pem toj pem no. Tub Ruam thiab Phu Fais nkawd tseem noj zaub pem toj pem no. Phu Fais nyob pem toj no, Tub Ruam nyob no. Hnub ci ci pem tuaj tsis pom kev li. Ho xav toj siab thiab Hoob Twm nkawd sib sib tawb kub ploj sab tom cov me es pem no lawm. Saib tus tub Toj Xeem, tub Toj Xeem yuav kub ntev tiag tiag thiab. Ntuj nag kiag los tau ob lub hli no xwb. Cov me nyuam nyuj ces kub ces ntev zog tuaj li. Toj Xeem ces puv kawg thiab. Me nyuam nyuj kab taij ces zoo nraug tiag tiag yog no. Thooj yawg txiv tiag tiag. Pob tw qeej lam xwb, cov nyuj ces tsis muaj tus yuag na. Tsuas tsov toj siab thiab Phu Fais nkawd yuag me ntsis. Tav kev ces kub ces thiaj txawj haum tiag tiag. Kub xwb ces tsis qiv twg twg tus li yog no. Las npua rog nyob tom tej no ib si thiab. Sis thiab npua nyob ua ke. Es kwv, tus rog rog no yog peb tus ntag puas yog? Tus loj no na. Tus loj rog no yog peb tus ntag yom? Yog kawg. Ib ntawg, ib ntawg. Ces muaj yim hais hais yog no. Yog koj twb khi ne, yog koj niam quas yog koj na twb khi khi, caj dab khi tej no laib ces ua li koj ces tsis pais kiag xwb. Lawv fwj mas phaj kub mas cuag twm xwb. Kub ntev tas tas. Tag nrho pab no ces ntas ces sau rau Phu Fais thiab Lais Fwj nkawd lauj yom. Ho tsuab ces tav kev tsuab tas. Tav kev ces ib yam nkaus nws txiv ntag. Qhov los naj ncaws haib tas. Koj tsis pom nrau ntawd.